Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kesempatan malam ini saya mau coba penelusuran di lokasi ini yang konon katanya tempatnya di lokasi ini lumayan angker, teman-teman. Tapi di sini saya tidak ingin mengambil apa-apa ya, saya hanya melakukan penelusuran aja. Ikuti terus channel ini ya teman-teman, jangan lupa bantu dukung dan subscribe-nya ya. Oke, sebentar saya mau coba meditasi dulu sama lokasi yang ada di sini ya teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, permisi. Di sini kerasa banget, teman-teman. Lokasinya emang lumayan mantap. Lumayan bagus tempatnya, teman-teman. Permisi. Misi ya. Saya sangat tegang banget di sini teman-teman, karena saya sendirian. Kurang lebihnya sekarang ada sekitar jam 2 ya. Misi. Saya nggak bisa terlalu dalam karena di sini tempatnya lumayan kebun tuh, jadi pohon bambu ya teman-teman, sangat balak sekali. Sini saya dengar suara-suara teman-teman, teman-teman. Allahu Akbar, ada suara teman-teman. Oke, saya kabur teman-teman. Allahu Akbar, ada sesuatu tadi. Oke, penelusuran saya akhiri sampai di sini aja teman-teman ya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.